Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya Mer 12 tarík eriya zuhuror baade Hadibilar mazé, Hadibilar koborstán asé de, koborstánor fudda gottún ekkán dhoóñr góror mazé foijjé de bom. Haindafara themma themma foijjé de bom zuhuror baade. Rasta tasta tó foijjé bóle. Baade ze gór furi giyé, gór yíanor uçánot foijjé de foila. Abar bóle górot foijjé, gór furi giyé goi de. Manúic zon no accíl. Manúic Hadibilor gín gela haliya 11 taríkor din, Hadibilottún Nolbinna ruzu ai giyé goi. Hé hísafe manúic tanúic hóti no, kintu gór hoón foijjé aijjó hoi no fari. Gór ya ziyán ekkán asé yían ekká diyar furi giyé goi gór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. CD tori, ana kamera tori, ana beci hóraf bera. Gira in bala ya. Aijke untu giya bali. E matá, e matá. Ar ukule de taka na loro. 15 taka ki? Zoom goille fat giyé bole. Iba sabora. Ata kamera.